Hi, today we will learn the table of 11. 11 1 ja 11. Repeat 11 1 ja 11. 11 2 ja 22. 11 2 ja 22. 11 3 ja 33. 11 3 ja 33. 11 4 ja 44. 11 4 ja 44. 11 5 ja 55. 11 5 ja 55. 11 6 ja 66. 11 6 ja 66. 11 7 ja 77. 11 7 ja 77. 11 8 ja 88. 11 8 ja 88. 11 9 ja 99. 11 9 ja 99. 11 10 ja 110. 11 10 ja 110. Thank you.